pa kobor chabui thango sai chung su chung no no ma wan shogi yang tongo Hey guys, bahai tong main ro khak lai nro zatna ka ham tong nei channel ka tal phai kan ke subscribe kai all os la kan nei hai ke web song nini ani khatsuksa takuk subhajit Debbarma tinini salo borok kaijak kha bini logi song ni mung kha eba bini partner ni mung kha Priti Debbarma hai ke web song norok o video ni bising tei norok borok no congratulation wish khlaibano tei borok ni langma kaham kreng ke thangtung tei hasi khusi ke tongthong aboni bagai norok borok ni ke borok ni kaham kreng ke borok ni life no enjoy khlai thangmana tei buskang ni saljaro kuno kebang mung kri ke thangmana tei ke ba epsok norok borok no happy married life ni norok congratulation wish khlaimano tei bayam song video no puilani hoite paithu jora nai tuma bagai belai ke hambai so bayam song video no chaja khe like di comment khadi tei share khangma upload di tei bayam song next video bo video no naina musung please comment khadi di hambai jotana no haino hai next video mala pine so bye Kupurungibo kosomgibo ningseani lang